Vawleicung hmunkip ramkip in ki video rak zoh tawntu le thawngchimnak rak ngai tawntu nulepa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tutan cu thawngpang chimnak si loin caan saupi ka tuah ti lomi video reaction te van tuah ta ka duh i mah video te hi ka van hmuh tikah ka lung a ṭha lo ngaingai. Khatlei kam ah hin ka ing zong puang, ka thin zong a hung. Nain tutan hi thinhunnak le lungput ṭhalo in video reaction ka tuahmi si lo i mipi nih zei kan te khuaruah zia tuaktan zia kan thiam khawh nakhnga ding caah reaction ka van tuahmi a si timi kha biahmai ṭhi ah khan van chim ta ka van duhmi si. Atu Kawlram chung dothlennak kan zoh tikah hmun tampi ah kahdohnak a um nain Chinram chungah cun atu hi Falam kiangkap lawng ah khan kahdohnak um kan theih bantukin Falam kiangkap ah kahdohnak fakpi in um i Chin ralkap zeimawzat an nunnak a liam hliam a tuar cangmi hna zong an um. Cu bantukin ralhrang lei zong tampi a thimi an um i atu tiang cu Falam lei lut kho lo dingin Chin ralkap hna nih khan an kham khawhmi an kham khawh rih hna. Cucu Pathian thawngin le kan ralkap hna teirialnak i zuamnak thawng siseh, ramchung ramleng ummi mipi hna ṭanrualnak le tangka chawlava tete kan thawhnak ruang a si ti kha fiang tein a langmi si. Le zei ruangah dah atu bantukin kahdohnak Falam kiangkap a fah kan ti si ahcun kan theih bantukin a luan ciami thla hnih thla hnih hrawng cang la cuti mah lio ah Kale lei in ralhrang tampi Taingen lei in a kai min um cun Weibola lei in a kai min um kha pawl kha Falam ah luh i kha khan hmunhma lak ṭhan kha an i timh mi kha si. Culawng si loin Surbung vanlawng krawn zong kha mu Surbung airport zong kha lak ṭhan i ka kha hmunhma khual ṭhan i a si khawh chungin cunglei in vanlawng helicopter in khate khan hriamnam thazaang minung thazaang chap ding kha ralhrang nih khan an i timhmi a si nain cu an i timhmi cu atu tiang kha an tlam a tling lo. Lam thla hnih leng a si cang nain lam tanṭim ah Chin ralkap hna he kahdohnak fakpi nifatin te um zungzal timi kha thawngpang cu kan theih lengmang mi kha si. Cu thawngpang kong he pehtlai cun hika ah Falam lei kan unaupa pakhat nih a van chimmi te kha kan van zoh hna lai i a chimmi chung tete ah khan kan hmuhning kan ruahnak tete hna zong kan van chim pah lai. Cun thil sining taktak kan theih kan hngalhmi hna um si le kha bantuk te hna zong kha kan van tenh pah lai i video van zoh hna usih law pakhat hnu pakhat in kan van chim pah lai mu. Sin nortu pawl in Taingen an thlen thei lo ruangah Tedim khuapi sin Taingen an vun nor ve. Taingen an lak thei le ve tein Uibula lam i si khal in hun nortu pawl khan Kawl ralkap pawl an tlang thei vuavo. Uibula hi Kawl ralkap an luh le ve tein hmunram rak luahtu Chin hriamkai CDF ṭhenkhat in vok an rak thah ti hial i simtu tla an um. Kawl ralkap pawl cu red carpet an rak phah sak i tluang zuahzo in Uibula an lut ti si. Cutin Kawl ralkap pawl cun an hun nor so vivo. Kha ka zawn te ah khan avei ah thil van chim ta ka duhmi mi kan theih bantukin kan hnulei i ralhrang a kaimi pawl hi zaruk an si. Cun a hmunhma um ciami he Tidim lei mu Tidim lei um ciami he kan zoh tik cun a karlak te hna hnu ah khan thazaang zong kha an chap ṭhanmi um tikah thongkhat a reng lo hrawng an si lai tiah a hmunhma ummi hna nih cun an chim. Mah cucu hmun hnih hmun thum in an kai. Atu le bang cu khatik hin hmun tampi khan an van a check tikah Laitlang ah khin Falam luh hlan ah khin mu ral hmai khi pakhat lawng hmanh sul pahnih pathum pi khan atu ral an doh cuahmah cu a si i le makhat cu vum ko seh law a van chimmi chungah khan Weibala lei in a kaimi pawl Weibala an van luh bakah Chin hriam Chin hriamtlai CDF nih cun ralhrang pawl kha vok an rak thah hna puan sen an rak phah piak hna i cucun sunglawi ngai in Weibula kha an lut e tiah an chim tiah a ti i maka kha a si kho maw ti kha a van ruat tuah hna usih. Hi kan doh cuahmah mi le a kan that cuahmah mi kan inn le kan lo a khang cuahmah mi kanmah zong nih he kan doh cuahmah mi pawl hi ma cu hriamtlai phu mipi nih khuami hna nih khan cun vok va thah hna selaw phundang mu asinain a doh cuahmah mi a doh cuahmah mi ko nih khan cu i lak riangmang in vok va thah piak cu a si kho hnga maw aw ka ti. Hika zawn te a biachim mi te hi zei kan ti la ka van lungtling lo ngai. A si kho lo bak mi kha a si. Vai kha cu puansen an phah piak hna ti kha cu red carpet an phah piak hna ti kha cu vai ah sunglawi tuk an luhter hna ti a chim duhnak si ko lai i sin an vok an thah piak hna. Hriam a doh cu amah mi mi anmah ei ding le din ding hmanh ah lungrethei ummi hna nih cun ralhrang vok thah piak ti cu an thah piak hna si le khuami hna nih cun zei kan ti la anmah ṭih le vai ah khan mu an thah piakmi hna zong si kho. CDF silo mipi ralkap anmah CDF CNDF lila ca zong ah a si kho lomi si cu. Cucaah cun hika a van chimmi a thawknak hrimhrim ah khan a si kho lo taktakmi si. Kha bantuk bia kha mipi nih cutin an chim ti phut in thi phun mah nih a ṭha tein hlathlai le theih ṭung lo ah khan chim kha ṭihnung a ngaimi si i cucaah cu a si kho lo bakmi si ti kha keimah ka hmuh ning cu si lo mu. Hmunram neitu CNDF le an ṭuanpi hriamkai dang pawl khal in theitawk suai in an rak kham, an do rero. Thla hnih lenglo sung an rak kham tar thei ruangah Kawl ralkap pawl cun thazaang thar an silkha sal. Hihi mithi tla an tam zet ruangah thazaang thar an silkha awk salnak a si i a nawl thumnak hrangah ralkap thazaang 300 hrawng an hun kuat bet ti a si. I a ṭum thumnak i an kuat betmi Kawl ralkap pawl hi mizan sun February ninga tiang ah khan Falam ram Tuphei le Valung karlak tluan ah nasa zetin an kap rero. Kawl ralkap lam hin leipar do-awknak i an ca lo le ve ten vanzam tarori an hmang i bom an thlak rero si. I tufang Falam peng do-awknak thu ah hin mi ṭhenkhat in theifiang loin Chinland cozah i hruainak i do an si tiin maw, Chinland Council hnuai i do an si tiin maw, CNA kaihhruainak i operation fehpi an si tiin maw, thuhla a darh zelzel. Kha pawl kha rak zum mei hlah u. Propaganda menmen a si. Online sifan hawlnak menmen i an tlang aunak tla a si. Curuangah kan theih dingah tufang Kawl ralkap le kan Chin ralkap ṭangrual an do awknak hmun hi Falam ram a si. Curuangah Falam ram hmunram neitu CNO CNDF i theihpinak tel loin operation hi fehpi a si lo timi mipi lam in kan theih tengteng dingah khakha ka run sim duh. A van chimmi chungah khan pakhatnak propaganda phai tangka hawlnak tangka hawl an duh ruangah Falam peng ah hin CC hruainak an ral an do timi kha an chim menmen mi si. CNDF nih an tlangtlak an hruaimi an comment mi si ti kha a van chim cu mu. Le aho nih dah an comment ti kha e vei ah kei ka buaipi mi si lo. Mi zei bantuk nih mi zei bantuk hruainak le tlangtlaknak le comment tang i ral an doh hmanh ah teinak an hmuh ding kha a biapi mi si i kan khua kan ram kan miphun a him ding kha a biapi mi si. Hi zawn ah hin CNDF nih an comment hna, CC an comment hna timi bantuk ah khan a buai ding hrimhrim si lo, a buai ding tlak zong khi si lo, khi a chat a caan zong khi si lo mu. Ral zeitindah kan tei khawh lai ti tu kha atu tan hi atu lio ah han cun biapi bik in kan ruah ding le kan tuaktan ding ka si. Cun CC nih CC hruainak in ral an do timi bia kha fan hawlnak zong ah a tlak lo. Hman ding zong a si lo, hman tlak hrimhrim zong khi si lo. Kannih nih kan a fianmi cu Falam peng ah Chinland ralkap hna ral an do. A si khawh chungin tangka kan thawh lai. A si khawh chung kan zuam lai, kan ṭang lai, kan khua kan ram a him lai, a luat lai. Mah khakha kannih i kan ruahmi le kan tuaktanmi cu mah lawng ka si. Mi zei bantuk nih comment zong va pe hna seh law, poi kan si. CNDF comment nak zong va do ko hna seh, CC comment nak zong va do ko hna seh, PDF Zoland comment nak zong va do ko hna seh, a poi kan chia lo. Kan biapi kan chiahmi cu ral kan tei ding le kan khua kan ram a him ding kha si. Hi zawn a van chim ning ah khan cun CC nih an comment hna timi bantuk kongkau ah khan a lungfakmi tampi dawh kha an si, a poi ngai. Kha bantuk kha atu lio biapi ah chiah ding si lo. Mipi zong nih mu mi zei bantuk nih an hruai hna hmanh ah ral kan tei maw tei lo ti kha biapi bik ah kan chiah ding si. Mah te kha kan thinlung ah khan i chiah cio hna usih ti kha ka van chim duhmi si. Cun himi operation khal hi CC hohanak a si lo. CNF i dinmi Chinland Council hnuai i hohanak khal a si lo. Hmunram neitu CNDF i hohanak thawn himi operation fehpimi a si. Kehlam kap maw leftist media pawl in an duhduh in an tarlang i kanmah hohanak thawn a si an ti rero khal a si le rak zum duh hlah u. Falam ram a si vekin Falam ram neitu CNO CNDF i hohanak in le CNO CNDF i operation kaihhruainak hnuai ah raldo an si timi kha kan theih dingah ka sim duh si. Thum dan cu hitin tahṭhimnak ka vun lo ruah dik. Hakha peng ah operation fehpi a si ahcun CDF Hakha i theihpinak le anmai kaihhruainak a si ding. Civek thotho in Mindat peng i doawknak a suak si ahcun hmunram neitu CDF Mindat i theihpinak le anmai operation fehpinak in a si tengteng ding. Cun Tedim peng sungah ralbuainak a suak khal a si le hmunram neitu PDF Zole nih theihpinak le anmai operation kaihhruainak in ralbuainak suak a si ding. Anmai theihpinak tel loin ralbuainak a suak lo ding. Cuti vek ciah kha si. Tufang Falam ram i ralbuainak khal hmunram neitu CNO CNDF i theihpinak tel loin le anmai hohanak tel loin himi operation hi fehpi a si lo timi kan theih dingah ka sim non duh. Anmai order hnuai i fehmi operation a si timi tla kan theih. Kha bantuk tuk tak e kan rak buai rih. Atu tiang hi tluk e Falam ah lut kho lo, ralhrang pawl lut kho lo ding in ralhrang pawl nunnak pek in an kham cuahmah le an doh cuahmah lio i hi bantuk bia luklak te hna rak buai rih hi aw. Mipi nih hin teh Falam peng mipi nih hin teh Falam i khua rak sami nu le pa hna nih hin teh hi bantuk ruahnak hi an ngei kha maw ngei lo ti hi bai ah theih khi zei kan ti la a fiang kan thei fiang lo nain cheukhat cu an rak nei kho. Cucaah cu hi bantuk zei kan ti la biachim mi he ti bantuk tete pawl hi mu kan ralrin ngangai a hau. Cun Falam peng ra atu Falam peng ral dohnak ah hung tla. A ngai kan ti si ahcun ral dohnak kahdohnak ai thoknak kha Falam peng si lo khi Tidim peng Tonzang peng si mu. An van nor an van nor e dusa dusa te an van nor hna caah a donghnak atu Falam peng ah atu a dongh Falam peng an kham cuahmah mi hna kha si. Mah khakha a si i CC le CNF CNA pawl nih khat khan Falam peng ah an va kal le ral an va doh kha a si lo i khi Falam peng luh van i timmi pawl mu lut kho lo ding in Tidim Tonzang lei ah an rak khammi pawl kha oi bala lei an rak khammi pawl kha kata khan dusa dusa an van i thawn caah atu Falam peng an Falam peng an tang rihmi kha a si i cucaah cun a ti bantuk khan Falam peng i ral kahdohnak cuahmah ko ahcun CNDF theihpinak cu si anmah hrimhrim kha an i tel ve cu a tlawm le tam kha cu vum ko seh a cheukhat nih tlawmte na tel ti cheukhat nih tampi na tel ko ti cheukhat nih an chimmi kha tampi um le mah kha cu kei cu biapi ah ka chia lo ngai kan ti si ahcun ralkap pawl hi miphun ralkap pawl hriamnam tlaih le nunnak thap in ral a dohmi hna le dothlennak ai telmi pawl hi aho paoh upat an phu dih, upat an tlak dih. A biapimi cu hruaitu hna aho nih dah a hruai hna timi kha a biapi i hruaitu pakhat ruangah hin tanglei ralkap vialte muihmai a chia kho, muihmai ai dawh kho. Mah khakha a si tikah cucaah cun CNDF nih CNDF hi an doh ṭi ko hna i mah cucu CC le CNF, CNA, CDF pawl an duh paoh in dahka dohnak kha an tuahmi si lo. Aho nih dah a comment hna ti kha cu a hmunhma min an theih ko lai. Ho nih dah a comment hna CNO nih maw, CNDF nih maw, CC nih maw, CNA nih maw ti kha kei ka buaipi mi si lo i a hmunhma min i fiang den theih ko lai i cucaah cun Falam peng a si i Falam peng chuah a si caah CNDF zong an i tal hau, an doh hau. Chinland ralkap vialte kan theih ko cu teh. CDF 19 18 an um mu. Mah vialte tu Falam peng ral an do dih cu. Kan peng a si lo an ti lo. Kan peng a si lo caah kan duh paoh kan um lai an ti fawn lo. Phung le lam ning te khan ral an do. An do cuahmah. Cucaah cu hika kan unau pa a van chimmi bantuk lungput ruahnak kha cu mipi nih khan kan ngeih lo ding kha a biapi ngaingai. Tengteng a ṭha. Kan mipi lakah thinlung vaivuan dingin leftist media pawl in an duhduh in an thehdarh ciamco tikah hnaṭuan tam deuh thawn tikcu caan remcang a khel tein thuhla kan sim thar thei lo i a poi ka ti zet a si. I kan mipi pawl tla nan thin har hlah u, nan bei khal dong hlah seh. Falam ram cu Falam ram a si. Ziangvek hriamkai pawl kut khal ah a thleng lo ding. Tufang cu keh le vorh rori ralhrang in an hun Falam ram cu Falam a si. Zei bantuk hriamtlai bu sin hmanh ah aho hmanh nih Falam hi kan ram an ti bal lo i kanmah nih kan uk lai, kan lak lai ti zong hi CDF pawl zong nih an ti bal lo, CNA zong nih an ti bal lo. Zeihmanh khi ai tlai lomi kha a si i hi a biachim ka zoh tikah hin atu i ral an va dohmi Chinland ralkap te Chin Chinland Council tang i mipi ralkap hna nih ral an va dohmi hi an i lawm lo hlah maw aw an thin a thin hlah maw a hung hnga hi an dohpi mi hna a duh lo ma si hnga ti hna khi ka lung ah a chuak la mu. Falam cu Falam peng cu Falam miphun ta a si peng ko lai zeitik hmanh ah Haman Hakha ta Hakha peng ta a si lai lo CNA CNF ta zong a si fawn lai lo. Falam ta Falam peng cu Falam ta a si peng ko lai. Kha bantuk bia kha atu lio ca chim caan zong si ti lo. Nori ral do ding a um ruangah lungrual tein ral an do tlang rero men mi si. Ṭawngchimnak i an rel ṭheo bangin innkang phalnak dingah tifin kher a ṭul lo pi, tinawi khal hman mai ding a si ko an ti kha. Curuangah tufang te hi cu Kawl ralkap mipum thawngkhat leng loin Falam khuapi la sal dingin hmunram an hun nor ruangah kutkai in ral an do tlang phot cu a ṭul a si ko. CNF Kha kha bantuk ruahnak kha ṭih an nun tuk ning cu mipi nih kha bantuk ruahnak kan neih ve sual ahcun lo bak si lai. Hmailei ah Falam e Hakha e Thantlang e i lungrual lonak nganpi a chuak sin thluahmah lai. Cucaah cun kei nih ka duh bikmi cu i lungrual peng hi si i zeitik paoh i lungrualnak bia ka chim peng. Tutan zong ah kha a van chimmi kha van zoh u law inn a kang cuahmah mi mei hmihnak ding ah cun tifim khar tifim tifim theng a hau lo. Tinawi zong hmen ding si ko. Cu bantuk ah tu bantuk ralkap thazaang tampi nih an kan nam lio si caah hmunkhat ah ral kan doh ṭi cu a hau. A chim duhmi cu CC tang i ralkap pawl kha tinawi bantuk khan kan hmuh i a hmuh hna i hi tinawi hi atu ah ralkap thazaang tampi a kan nam lio si caah mah hna pawl phelhnak ding le teinak ding dohnak ding caah kan hmen chungmi hna si mu kan hmen chungmi hna si ti kha a chim duhmi si tin kai fiang. Cucaah cun hi hi tluk in Chinland CC tang i ralkap pawl nih an nunnak an pek an thisen an thap le tangka chawlova hriamnam di in mu zenkuan din ral an va Falam peng avara an va doh lamang mi hi zei ruang am hi o tluk bantuk hi bantuk thinlung put hi a ngeih khawh hnga ka ti ka khuaruah har taktak. Ka ing zong puang ngai. A ruang cu atu bantuk ral a doh cuahmah mi lunglawmhnak bia chim ding lawng kha atu lio cu aho paoh nih ho paoh nih kan khua kan ram ca ral a kan doh piak mi hna caah cun lunglawmhnak bia kan chim ding si kan ti khawh tawk kan thla kan campiak hna ding chawlawan kan dirkamh hna ding si ko cu lio ahcun tinawi le tifim hna van tah chun i khate khan inn a kang cuahmah mi phalhnak tinawi zong hman ding si ko ti bantuk phun i ralhrang tampi an rat cuahmah lio ah anmah hna doh ding le kahnak ding le khamnak ding caah cun hi pawl hi tinawi bantuk in kan hmen mi hna an si kan hmen chung mi hna an si ko ti phun cu kha bantuk kha mipi lung mipi nih kha bantuk ruahnak lungput kha kan ngeih ve sual ahcun a poi tuk lai mu kha bantuk lungput kha ngei hram hlah usih. Seh an kai zavengtu CDF pawl khal seh me ropari an dinmi Chinland cozah an timi khal seh Falam ram ah Mei ropari an oh a bia a bia nek a bia nek hei ve hei naih ve ning le a biaki hei ngan hei sau ve ding hi ti mei ropari di Chinland Council cu khi chum cungah khuadawm cungah dirmi hei ti cu Chinland Council hi kan duh ning za za tlamtling lo e a dik ko asinain atuan Chinland Council tluk hmanh in a dir kho lomi tampi num cu kan ram dothlennak Kawlram pumpi huap in mu Chinland Council hi kan kan duh ning in za za a tling maw tling hlah rian an tuan kho maw tuan kho la asinain amah la tawk te rian tampi an tuan khawh cu Chinland Council tluk hmanh hi a dir kho lomi Kawlram pumpi huap in hriamtlai phu le miphun an tam tuk. Cu lakah cun Chinland Council Meiro par i dirhmi, chum cung i dirhmi, khuadawm cung i dirhmi. Vaya kan bia hi kan bia hangan tuk tawn le vaya i ralrin te tak hau. Alang te sung an ra, alang te sung ral an ra do a si hmanh ah Falam ram hi an ram a si dah lo ding. Hmunram neitu mipi thu thu a si timi hi kannih mipi lam khal in kan theih dingah ka rel duh. Cun tufang hi Hohmanh nih Falam kan ram sala an ti lo ee. Ral an do timi hi mah hrang hlawknak ah rak hmangtu tla an um. Ṭio le Rih tluan i hriamkai bur ṭhenkhat firfiak pawl cun tualsung mipi hnenah tangka an rak khong rero ti tla. Kha Ṭio le khika hrawng i hriamtlai pawl firfiak ti cu mu firfiak timi cu a ngai cu tapung tinak sikai fian ning ah cun mu le khika hrawng mipi ralkap ummi kha firfiak tapung Theih a si. I an rel dan vek si le Ṭio rih tluan i ummi Falam mi le sa pawl i inn tin hmuibat in an luhchilh vivo i tangka an khong ti a si. Falam khuapi humhimnak hrangah ral kan do, ziang pawl kom ti um loin kan do tlang thluh a si. Curuangah tangka thawh ve uh ti rori in mipi hnenah an khong ti a si. Mipi pawl khal cun e cuti a si awkah tiin thei loin an rak pe ko ding lo le maw an ṭih ruangah maw an pe ko ding. Khakha an tuphan men, an hlawknak ngah duh men ruangah a si. Tangka khongtu pawl hi Mizo ṭong in an ṭong ti a si. Ziang hriamkai an si timi cu mipi lam an si tikah fumfe in an thei fiang lo. Cuti vek i rak zuau thuau kutdawh rero khal an um thotho a si cu. I kan theih ding i thupi bik cu A chim duhnak cu khika lei Ṭio hrawnghrang kha cu tangka rak kholmi cu Mizo holh an holh ti caah CDF Khualngo kha a chim hnawhchanmi si ko lai i tangka an kholh maw kholh lo kha zeihmanh kei ka theihmi a um lo. I amah belte cu a van chimmi chungah khan khika ah aho paoh nih Falam ah ralhrang lut kho lo ding ral kan doh lio si caah mu aho ho ti silon tangka kan thawh cio hau ti cu a dikmi si ramchung ramleng in atu lio hi vei ah Falam e Hakha e Thantlang e ti um um ti si loin kan zatein kan ṭan ṭi ding kha si ko. Ramchung ummi zong an ti khawh tawk in an thawh khawh le thawh ko hna seh. Amah belte tangka an kholh an kholh i a herhnak ah hman lo in mah pumpak nih an lak taktak ko timi evident mu hmuh ko theih ko mi um si ah khan cun ṭha tein kha bantuk cu ṭuanvo ngeitu hna nih khan action lak ding kha a si ve hnga. Asinain tangka an khawh le ral kan do ṭi caah kan zatein kan thawh hau timi bia cu a dik tukmi si ramchung ramleng kan caah mu kan ṭanṭi cio hau. Tufang Falam ram i operation fehpimi hi Chinland Council hnuai i fehpimi si lo. CNF CNA hnuai i fehpimi khal a si lo. Hmunram neitu CNO CNDF hnuai i fehpimi a si. Cu ruangah mipi lam i si khal in kan theih dingah a khai CC hnuai operation fehpimi ah ka sumpai ka thawh duh lo ti lo tein CNO CNDF hrangah nan ti theih tawk in thawh cio ko u. Anmah CNO CNDF i operation fehpimi a si. Anmah Kha mipi lakah hin tutan Falam kahdohnak ah CN CC hruainak kan tlangtlaknak kan kahdohnak an tuahmi si caah tangka ka thawh huam lo timi zong cu um pah dawh si rua a van chim ning ah khan mu. Le kha kha bantuk lungput kha atu bantuk tiang ah hin kha bantuk lungput kan ngeih khawh rih kha khuaruahhar ngaingai si. Le Pathian min tein Jesuh min tein kan nawl hna. Hika biachimtu siseh, mipi siseh, kha bantuk lungput kha kan ngeih ding a si lo. A hmunhma ummi bak nih a theimi bak nih khan comment zong ah vai ah thil sining fiang theimi van ṭial te tuah u. Tutan Falam lei i operation kahdohnak kal cuahmah mi hi mi zei bantuk tlangtlaknak le hruainak in dah tuahmi cu dah a si. Asiloah zei bantuk hriamtlai phu hna dah na tel? Mu cun CNDF lei zong zeizat dah na tel? CNA lei zong zeizat na tel? CDF kha zeizat thlan na tel? Ṭha te a theimi nih khan van chim tuah u law hi bantuk hi tu ban online te hna chim a van chim lamang tikah khan zapi zaran nih khan cun a si tak e tiah i zumh sual zong kha a fawi te i cucu thil a hmun ma ral a do bakmi thil sining a thei bakmi hi ai pehtlaimi hna kan um si ahcun ṭha tein fiang tein van chim tuah u law mipi nih hin i fiang hna seh law CC nih tuahmi si caah CNDM nih an tuahmi si caah timi lungput ngei lo tein kan Chinram kan khua kan peng a himnak ding caah cun kan ṭan cio hau timi lungput kan ngeih khawh nakhnga biafiang hi chim a hau. Thil sining hi fiang tein langhter hau. Order hnuai fehpimi a si timi hi kan theih dingah a thupi a si. I ralkap thazaang thong khat leng loin Falam khuapi an nor rero. Falam ram ah hiti tluk in ralbuainak pi cang a suak rero. Falam ram ah jet fighter in bom nasa zetin an thlak rero ti lai ah ralkap khuapi Hakha ahcun ralkap commission in an uknak hnget sinsin dingin helicopter thawn voi tampi an ṭhum. Chin National Day tla hlunghlai zetin hman an tum. Hakha khuapi sung khal ah mino ṭhenkhat an chek pe rero a si. Zalen zetin an cangvai rero. Hakha le Thantlang kan humhual ram a ti awtu hriamkai pawl thawn ti le nga bangin an leng tlang dial do tiah thuhla theitu pawl tla cun an chim a si. Chin ram sung i ral Bia ca thiam bak ve hi nunau pa he. Kan Chin ram a zalen lo li kan duh a si ahcun Hakha khuapi lak lo li mei ding a si ko. Himi lawng hi a tangmi si. Thil dang ziang hmanh. Oh, khua kan va ruat kho lo dah. Chin ralkap tampi tu hi Falam peng ral an do cu. Ral an do cu duh paoh in ral do hi kahdohnak kha tuah phung si lo cu aw. Kan thazaang vialte tu Falam peng kan bung dih cu Falam peng ah ral an do viar cu tu Falam peng cu doh lo cun kir tak hna seh ka dang ah cu kahdohnak tuah hna seh law kan kham kho hna la maw ti kha ruah hau cu. A rengreng lo ah Hakha le Thantlang he lak an duh lo a si hrimhrim lomi Hakha an lak bal lo an lak bal lo ti an chim lengmang mi ka khuaruahhar. A caan zat cun an lak te ko lai. Cun lak hau lo kah hau lo in dothlennak a dih dothlennak kan tei zong le a ṭha ṭhiamṭhiam a ṭha chinchin. Tahchunhnak ah Nepiro lei hna khin Nepiro lei hna khin va sung hna sehlaw mu i vai ah ka dang hmun dang ummi cu a sung cia kha an si cang. I khate khan an va sungh ṭhan i Hakha kah hau loin him tein um sil a ṭha chinchin. Kha bantuk dirhmun a phak khawh lo kah a hauh zong le kan ralkap an tuak an kah fawn ko lai. Kha kha he an kah bal lo i an lak bal lo ti rak buai ding zong kha a si lo i a hmunhma ummi hna le ṭuanvo ngeitu hna an tuak ko. Kanmah nih buai den ka hau lo. Falam an kah i Hakha an kah lo ruangah hna chuah ding zong um lo, nek neih ding zong zeihmanh a um lo. Cucaah cu tu Fala Hakha ah minung tampi na dor hna. Falam lei ummi kan unau kan chungkhat kan hawi le kom tampi hna Fal Hakha na dor hna. Cucaah cun buai len ding khi um lo ee. Hakha an kah lo ruang khan lungfah ding zong um lo, thinhun ding zong um lo, ingpuang ding zong um lo. An kah te ko lai. Khi ha Falam peng ah ral an do cu mah lio si kan ralkap hna an re thei tuk tangka chawlova tampi dih. Khi khi i lim ko seh, i lim rih khi i lim lo in ka dang ral hmai on kha ral hmai on kha fim maw si lai hruh de si lai tuaktan ko. Cucaah cun buai len duh hlah usih. Ruri le rel tam ruri a ṭul lo. Hakha khuapi kah le kah lo thu ah hmunram neitu CDF Hakha pawl hnakin CNA pawl hin thu an nei sawn ti simtu tla an um. CNF CNA hi ṭhenkhat tla cun Kawl ralkap thawn an ṭangtlang taktak lai si ti simtu an um. Cu pawl lakah i kan tung naite i Pu Khuang Lian Sum khal in CNF CNA le Kawl ralkap an ṭuantlang thu a rak sim a si. An ṭuantlang le tlang lo cu i kei tla cun ka nemhnget thei lo i ka thei lo. Asinain CNF CNA pawl hin Kawl ralkap thawn lungkim tlangnak thukam an tuahmi cu an kai hnget ringring lai. Atu tiang i CNF le Kawl ralhrang an ṭangtlang, an ṭangṭi, an i kom ti bantuk bia hi cu vei ah CNF CNA nih zeitluk in dah ral an do le CNF CNA hi tutan dothlennak ah zeitluk in dah nunnak liammi an tam cang. Zeitluk in dah a tuarmi an tam cang mu. Hi tluk in thei ko na bu an na kop ti peng hi cu zei bantuk ruahnak lungput dah an ngeih hnga aw ka khuaruahhar takmi si. An na kop le kop lo cu kan na kop e kop lo e ti kha chim au lo he au len hau lo hla zong phuah hau lo hlaremh zong hau lo. Zeidah an tuah timi nih khan ralhrang he ai kopmi le kop lomi cu fiang tein a langhter ko. Hi tluk an doh cuahmah, an kah cuahmah, anmah zong nunnak an pek cuahmah, ralhrang na komh timi cu nunnak a pe cuahmah mi hna caah cu a fak bak. Ai si timi hi thudik rori a si. Ziangtin kan sim thei ti si le CNF le Kawl ralkap pawl kahcolh lungkimnak NCA hmin an rak khen lai ah khan Falam ram rih seh vel ah um theinak siannak an rak ngah a si. Cule Tonzang peng khal ah himi ri i sin ri i ṭanhmun khuar maw CNF Brigade hnuai battalion pawl khal in Tonzang peng ah umhmun an hung khuar i an hun control thotho a si. Hi pawl kan zoh rero tikah kum 2021 i ralkap in rampi thuneihnak an lak i si khan NCA cu a siat bal zo. NCA a um nawn lo tiin CNF CNA rori in official in statement an rak suah a si. Cuti a si le NCA um nawn si lo ahcun NCA a siat bal zo ti a si ahcun NCA hnuai lungkimnak an tuahmi le thukam an tuahmi pawl khal a cem thluh tinak a si. CNA pawl Falam ram i an ṭanhmun khuarnak ah hin um peh ding an si nawn lo. Asan cu NCA a ṭhiat bal zo an ti si. Falam ram i an ṭanhmun khuarnak hi humhim peh rero ding an si nawn lo. An hum peh thotho, an um peh thotho a si ahcun Kawl ralkap thawn ṭuan tlang, Kawl ralkap thawn huau lo, Kawl ralkap thawn an thukam mi an kai hnget ringring lai tinak a si ding. Cutin Taingen lam ihsin nortu pawl A zeihmanh ai pehtlai lomi rumro NCA cu a rawk cang ti an thanh i cu NCA a rak i telmi Falam peng umnak nawl kha Falam peng um rih seh NCA kha an zulh peng rih tinak si lai. Falam peng cu NCA NCA ruangah NCA hnatlaknak in rak ummi si hmanh ah um a herh rih an ti caah khan hei ummi kha si ko. NCA kha an zulh rih ruangah a si lo. NCA cu anmah lilan a thi cang tiah ṭha te an thenhmi si i Falam pe NCA ruangah Falam peng ah CNA hmunhma an rak khuar i cucu an khuar peng rih an um peng rih seh CNA kha CNA nih NCA kha an zulh rih ralkap he vei ah hnatlaknak an ngei rih rianṭuan ṭin an ngei rih timi cu zeihmanh ai pehtlai lomi kha zei he dah ka lawhter ti si ahcun khi koih awk ṭhan na lo in hei koih chih hei koih chih hei koih chih i mah te khan hei siter a duh na na lo khan mu hei siter hei fawt bantuk ah khin keimah cun ka ruah le zeihmanh ai pehtlai lomi kha a si i Falam peng an um rih ruangah khan CNA NCA an zulh a si lo an hnatlak a si lo ralhrang he an komh a si hrimhrim lo kha bantuk na cu a biapi lo tuk mi si Falam peng ah an um hi Falam peng himnak ca a ṭha Ngaingai kan ti si ahcun atu lio ahcun an um ding hrimhrim si. Atu lio an ummi hi ṭhatnak ca a si. Hmailei an um lo um lo cu bia ṭha te cu bawi cung bia ceih ruahnak in a kal te ko lai. Atu dothlennak tuah lio dothlennak tuah lio ah kan kiangkap ah mipi ralkap an um cu kan peng kan tlang mipi ralkap an um cu Hi cu a ṭha lo ka ti lo. A ṭha ka ti i ṭhahnem santlaihnak tampi ngei. In Taingen an thlen thei lo ruangah Tedim khuapi sin Taingen an vun nor ve. Taingen an lak Oh, thei le ve sorry. tein ralbuainak hi ṭheh suak lo li in kan Chinram a zalen lo li kan duh a si ahcun Hakha khuapi lak lo li An ṭuan tlang le tlang lo cu kei tla cun ka nemhnget nak an rak ngah a si. Cule Tonzang peng khal ah himi ri i sin ri i ṭanhmun khuar maw CNF Brigade hnuai i battalion pawl khal in Tonzang peng ah umhmun an hung khuar i an hun control thotho a si. Hi pawl kan zoh rero tikah kum thong Hmm. Za ko seh ai vai ah a dih deng ko nain vai kai hne kho ti lo a bial ka si ko seh law kha Thil umtuning hi kan chim lai mipi zong nih hin van i fiang u law hi bia ka chim tikah hin kha i kan unaupa nih a van chimmi kha ka lungfah caah ka chimmi si. Falam peng, Falam mipi nih hin zei zeitindah kan ruah, zeitindah kan hmuh timi kha keimah cu ka thinlung ah khan um ngai. Le hi video kha a YouTube channel ah khan ka hmuh tikah a comment tete hna ka van zoh tikah khan comment ah a lung a biachimmi kong he pet a lungtlingmi an tampi mu a tling lomi zong an tampi a comment ah kha atu tiang ah hin CNF CNA cu misual an si Falam peng chuak hna seh ti a comment mi zong kha zeimawzat kha an um hna ka ngaihchia ngai ngai CNF CNA lawng kha si lo mu CC tang i ralkap pawl kha le kha ka van chim lai i thil sining cu tampi cu kan theih dih cangmi si ko. Atu Falam peng kahdohnak ah hin CC tang i CDF vialte an tling dih. Nizan a hnu bik tiang i Falam peng kahdohnak i a thimi Zophei Zophei ti si ko rua dah ka palh lo ahcun. Cun kan unaupa CDF Mara pakhat zong a mit mit hnih in a caw. Aizawl ah naite nizan ti ni Aizawl ah an phakpi. Falam peng kahdohnak ruangah. Nunnak a liammi he a zat a ṭih cia cu fiang te cun ka chim lai lo nain an tampi cang. Cu chung nunnak a liammi hna chungah cun a phun CDF phun tampi an CNA zong tampi an um. CNDF lei zong nunnak liammi cu an um ve asinain CC tang i CDF hna nakin CNDF an nunnak liammi cu an tlawm. A liammi hi ka theih chun ahcun pahnih pathum hrawng an si hnga. Kai theih bal sil rak ngai thiam te ula. An liam lo ka ti lo an liam ko. Cu ve bantukin Falam peng kahdohnak ah Falam peng a si lomi CC tang i CDF tampi an nunnak a liam. Ral doh tikah funghreu in doh awk a ṭha lo i funghreu in doh awk a ṭha lo i meithal hau, zenkuan hau, motor hau, cycle hau, drone hau, bomb a hau, a phunphun tangka chawlova tampi a dihmi si. Nunnak an pek lawng silo kan chawva kan hriamnam tampi Falam peng ah kahdohnak ah a dih cang. Thla hnih leng a si cang. Cu bantuk lio ahcun atu bantukin CC le CNF CNA cung i lungtlin lonak maw asiloah lungnuamh lonak maw phunzainak bia maw chim hi a caan hrimhrim a si lo i keimah ka hmuh ning lebang ahcun tutan i Falam peng kahdohnak ah hin unau taktak cu ahodah kan si timi kha a lang ko ti khan kei cu ka ruah mi si. Unau taktak cu ahodah a si? Hakha le Falam, Thantlang cu ramri aa tlaimi kan si. Nunphung zongah, thilthuam zongah, holh zongah ai naih bikmi kan si, ramri zong ai tlaimi kan si tikah pengdang kan unau hna nakin ai daw deuh ding, ai hria deuh ding, ai tlatkai deuh ding, hmailei zongah ai tlatkai deuh ding, ai daw deuh ding hrimhrim kan si i kha. Tutan Falam kahdohnak ah mi zei bantuk nih dah an kan dohpi, mi zei dan bantuk nih dah an nunnak an pek timi kha ruat u sih law CNFA, CNDFA, CCA, ICNCCA timi ruahnak kan nei hrimhrim ti lo. Kha bantuk lungput khu cu nihin thawk in cun hlo ko u sih. Tangka kan thawh khawh tawk te kha thawh ko u sih. Kan ralkap hna nunnak pek ral an do cuahmah. Anih nih a tlangtlak e, anih nih a hruai hna e, annih ram si lo e, kannih ram seh ti bantuk bia hrimhrim kha kan thinlung khan um ding si lo. Falam peng cu Falam ta a si peng ko lai. Ahohmanh nih kha an ra in an uk in an duh poah an tuah lai lo. Cucaah cun thinphan ding zeihmanh um lo. Kan thinlung ah um dingmi tu cu Falam peng ah Falam peng ah Falam khuapi chungah siseh Surbung ah siseh Surbung airport ah mu ralhrang an phak an luh hmunhma an khuar khawh lonak ding caah a do i nunnak a pe cuahmahmi kan ralkap dihlak hna caah lunglawmh ding si. Lunglawmhnak bia chim ding, thlacam ding, tangka thawh ding si ko. Mah lawng si, mah lawng kan ruah ding si tu lio cun a zeidang kha ruat hlah usih. An nih peng kan nih peng ti kha ruat hlah usih. Cucaah kha bantuk lungput kan ngeih khawh lo sual si ahcun a poi tuk lai. Cucaah kan unau Falam lei kan unau pa a van chimmi kha amah pumpak a feeling mu a van chimmi kha a si men ko lai i zei kan ti la khakha biapi ah chiah tuk lem lo mipi tu nih cun atu lio ral a do cuahmah mi kan ralkap hna caah lungthin thiang ten kan pek khawhmi pek kha si ko e timi te kha tutan cu mate khan ka video ka van donghter lai i kha Falam peng lei Falam lei ka bia rak ngai mi ti tin hazon rak um pah caah tutan kha a peng lei a miphun lei kap in si lo in bia a van chimtu kan unau pa pumpak i a van chimmi kha tihin cun a si khawh ṭung lo le thil sining a si deuh ṭung lo e tiah ka ruah caah khan mah te kha mipi zong nih a ruah zia a tuaktan zia kan thiam khawh nakhnga reaction ka van tuahmi kha si mu le video dang tu ah khan thawngpang he kan tong ṭhan te tutan cu thawngpang si lo in reaction tu khan van si ko seh law nan dihlak cungah ka lawm.